На нєшкайши дзень, пред 20 роками, формована демократична влада у Войводини. Бувши члени нєшка ше знова зишли опрез будинку покраїнскей влади, же би вичерали информациї и здогадли ше на прешли часи. Професор Душко Радосавлєвич привитал присутних и наглашел же пред 20 роками започата чежка робота. Дал Бог нєшка красну хвилю да ше зидземе, видзице же пришли колеґове. Нажаль, шесцеро вецей нє медзи нами, уж су покойни. А кед ше здогаднєме цо зме теди робели и направели, я найвецей споминам же зме за наш мандат формовали Фонд за развой Войводини, Фонд за розвой польопривреди, Ґаранцийски фонд. У моїм секретарияту принєшена одлука хтора историйска. Значи, нїхто ю нє годзен анї спочитовац, анї занєдзбац. Значи, пренєсли зме основательни права на наших новинох, шицких националних заєднїцох, на национални совити, формовани два нови новинки за Ромох и за Горватох. И тото цо барз важне, Горвати достали равноправносц на териториї Войводини. Пан Рафаел Русковски од 2000. по 2004. рок бул покраїнски секретар за информованє. Вон гварел же зоз забойством Зорана Дїндїча страцена нагода же би Сербия у 2020. року випатрала вельо лєпше. Жаль му же вони дали шицко од себе, алє нє мали вожда. Душко Радосавлєвич наглашел же тот сход нє демонстрация, анї нє политична партия, алє сход тих котри дараз вєдно робели, сотрудзовали у влади.